There is love, the shadows all there is love. Where there is love, God's will is being honored. For those who love, He calls His very own. Where there is love, the world can see the purpose of His heart, and He is known. He is known. Where there is love, hope soars like an eagle. Where there is love, faces shine with the richness of gold. I found the truth that my heart is so sure of. Life surrenders its best where there is love. Where there is love, Hope soars like an eagle. where there is love, Faces shine with the richness of gold. I've found the truth that my heart is so sure of. Life surrenders its best where there is love. Life surrenders its best where there is love. Where there is love. Felizmente, bendishon pa Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba i tur esnan ku ta mira nos na Hulanda i otro partinan di mundu. Bon bini den bo programa Djadumingu Spesial ku Coach Glenn. Awe nos ta bai tin un programa spesial di bèrdat. Mensen, felizmente, pa mi ta un plaser di ta akinan pa mi sirbi boso atrobe ku hopi kariño i hopi amor mes, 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 mes. Um, mi mira un kos straño. Ok. Kon a bai ke weekend? Kon e weekend ta yegando na su fin, ta konfia ku tur hende ta disfrutando kon a bai ke kalor mensen. Ta tin un kalor basta pisá e fin di siman aki. Awe ta un tiki mas trankil si, pero por ehèmpel djabièrnè warda bo kurpa, lanta mardugá den e kalor ei. Mester bai pafó mardugá. Mi ta konfia ku tur hende ta navegando bon dor di e temporada di kalor, pasobra nos ta drentando den e temporada di mas kalor. Cual ta lunanan di september, october. September, october ta lunanan cu normalmente sa ta mas calor. Un feliz meinta pa tur esunnan cu ya caba ta hunto cu nos aki riba e plataforma aki di The Great Awakening Platform. Un feliz meinta ta bay na Tyron Alberts, Judira Slijger, Annie Macaya, Mayra Voorbuis, Nelais Des, Felida Merel, Wendel C. Mami chula ba tende. Yvonne Johannes, Etlein Amalia. Un felis meinta pa Ingrid Mercelina tambe y Shudeska Baker. Shona un felis meinta. Bon bini den bo programa. Awe nos ta bai tin un programa hopi special. Awe nos ta bai tin un hende special. Nos ta bai tin nos ta bai tin un hende masha special mes yo. Mi sigur ta special cual ta Nos ta bai tin awe Mildred. Mildred, djaluna nos a tin un entrevista tremendo. Anto awor aki mi ta di stok ku Mildred, Miriam. Di stok mi ta ku Miriam. Ke men di, pa boso sa, ke men awe Miriam ta bini bin kompartí ku nos algu importante. Anto nos ta ban kombersá tambe un tiki. So awe mainta nos ta bai hiba kombersashon ku Miriam Hurtado. Ora ku nos ta bai toka e topiko titulá I am that I am, Mi ta esun ku mi ta. Very important. Wak bo tin, wak pa bo tin un kurason abrí, un mente abrí, anto ku kos pa hasi notashon tambe. Pa motibu ku bo ta bai siña un par di kos ku nunka bo a para ketu riba dje. Ok? So, esei ta lokual ku nos ta bai trata awe meinta i tin mas kos ku nos ta bai papia riba dje, ok? Shownan, um, Ayera meinta m'a subi atrobe pa motibu ku nos ta den e siman di bisa fundraising. Nos ta den fundraising pasobra nos ke manera bo mester nos ke upgrade nos plataforma pa luna di sèptèmber. Luna di sèptèmber mester sali nos ku un big bang. Ok, tur nos kosnan ta up and running netjes. Nos kier a gradisí tur esunnan ku ya kaba ta aportando, kual no ta hopi hende, pero esunnan ku aportá, aportá tremendo. Nos ta sumamente gradisido. Awe meinta nos ta bai pone pa esunnan ku ke aportá, nos ta pone featuring pan nos banner ku ta keda move e bounan pa esunnan ku ta bisa tene mi ke aportá pero mi no ke pa niun hende sa ok mi ke ta djis un angel invest investor so aki bou bo ta mira e e banner ta keda kore henter nos programa anto bo por wak e number di kuenta anto bo por hasi bo donashon nos a splika un beki kiko ta e lokual ku bo por aportá na dje so nos no sigui nos ta bai invitá Miriam nos ta dal Miriam un grito pa e drenta den studio. Un felis meinta pa mi bon sister, mi bon sister grandi, ah, bo te bisa bo sa no. Mi tin, mi conoce Miriam mas di 40 aña. Pasobra mi a conoce Miriam despues cu mi a caba di converti, den añanan 70, ba 70, 80. Si, mi a conoce Miriam. Anto, pero e tempo nos no tin masha contacto, pero mi ta tin un connection si cu su ruman muhe. Pasobra su ruman muhé tabata direktora di skol di mi hòmber ku ta aki na awor aki Zamar. Ke men nos ta tin un connection somewhere somehow. Ta tin un kok ta ta kushiná nos no ta sa ta kiko e ta. Anto awor ki den later aki ku nos tin nos 63 aña ku 70 i piku aña nos ta bin a sa. Ke men di pa bo sa kon kosnan ta kana. Miriam felis mi ainda. Bo mic no ta zona ta kiko Miriam? Bo mic no ta zonando. No tin sound pa Miriam. Bo mic ta brisa ka miki si. Check kiko ta pasando. Bo mester keda bo tranquilo. Ah, ya, bo si. Ah, ta e e e Tabata afó. Pone pa mi tende bo mas mihó. Bo komo ne? Ah, bo ta tin ka den pero e no ta zona? No. No worry bo, nos ta fix e koi. Nos ta fix. Lag'e afó? Ora bo en ke si, lag'e afó numa. Bo ta skucha mi bon? Bo skucha bo bon, si. Ok. Si. Ora ku bo bo hinki ele, bo tin ku bo tin ku hinki den bo sistema, besei. Bo tin Ah, ku ok. klik ku bo tin un headphone bisti. Pero nos ta bai fix tur e kosnan. Felis meinta mi, konta ku bo. Danki. Ami ta bon bo sa, kalor so, pero Si. ya nos ta lo ku nem di yama Dios danki pasobra tin kamindanan ku. Ta pió ku nos. Ku ta pió, sí, sí. Kaminda Sí. ku nan ta letterlijk hasa. No, anto nos no tin, esei nos tin tòg nos noordoost pasat ku ta keda supla, depende Eh, unda bo sinta. yes, sí. Anto bo ta enjoy tòg e E brisa. Mhm. Awor tene mi, djaluna nos a tin nos entrevista. Bai yega i hasi entrevista kaba asina den pasado? Sí. Um, mi tabata pensa pa trece algo ku e hende Bon, bon, bon skucha mi pregunta. Abli? Bon skucha mi pregunta. No, mi ta tende bon bo sa, mi mester di e kos aki. Sí. Purba in ke den bek den. Pasobra ora bo in ke den bek, e laptop ta suppose bisa bo um, bai inka un device nobo, anto bo ta klik riba dje. Ta nos wak. So mi ke pa bo skucha mi bon, pa nos por komuniká bon, pa asina hendenan por haña bon informashon. No, mi ta tende bo. Mi ta tende un sonido si, pero mi ta tende bo mes. Si una vez bo inkia den, bo tin ku bisa bo laptop ku bo ba esei ta e fafel. Pero mijo mijo no worry ku neo paso e ta bai stroba bo. Ok? Basa kele bek? Mi ta tende bo. Papia bo? Sí. Awo sí no ta skucha bo. Bo ta skucha mi? Ok. Por tanto mi tin ku para un tiki mas, mi tin ku hala un tiki mas serka. Sí, sí. Dje. Sí, mi pregunta tabata ta, Aha. um, djaluna nos ta tin un entrevista ku bo. Aha. Anto ta promé bia bo ta tin un entrevista, sino of ayiki ta tin entrevista den pasado? No, di e tipo aki un, e promé, Sí. sí. Sí, ok. Ki tabata bo experiencia? Bo sa, e, na promé instante mi ta tin un tiki miedu. Nervio, nervioso. Un drempelvrees manera nan ta bisa na hulandes. Sí. Anto, pero despues mi haña konfiansa. Juist. Mi haña konfiansa i honestamente ku tur rèspèt pa bo Glenn, bo a duna mi e konfiansa. Yes, yes, yes. Pero. Pasobra mi sinti mi kómodo, anto el a bai, el a flui, mi haña ku el a flui bon. Sí, el a bai dje bon i te ku tabata ke trobe. Awor sí. Pero bo sa ki ta kos, bo sa ki ta kos mi, mi ta yama Miriam mi pasobra ta ami ta yam'é mi, ok, ami. So, e punto ta, maske kuantu mi enkurashá bo, maske kuantu mi motivá bo, ta abo a disidí. So ta abo mes a break bo mes fear, and that's the way it should be. Ok? So awe mi hinta, pasobra mi ta kombersá ku mi mi ei anto nos ta kombersá tur ora. Ami ku Miriam ta kombersá tur ora pasobra nos a bin nos a bin deskubrí un kos interesante. Tantu ami komo e nos a bin deskubrí ku somewhere somehow nos tin un konekshon ku nos mester yuda otro. Anto ora ku nos ta huntu, Ami ta papia pa mi mes awor aki, bo mi? Ora ku mi, ora ku ami ku mi ta huntu, mi ta sinti mi den mi zona, mi ta sinti mi masha great mes. Mi ta sinti ku mi mes, I belong, mi ta sinti mi na kas, na mi sa, mi sinti mi at home ora mi ta huntu ku bo. Anto e ta bai masha spontaan mes. Dus tin un connection hopi fuerte, anto un di e kos ku mi a sinti masha fuerte ku mi tin ku yuda Miriam, pasobra Miriam tin kos grandi ku tin ku hasi riba e e e realidat aki. Anto mi tarea ta pa yud'ele, pero pa mi siña tambe fichi. Ok? Anto awe miren ta bai kombersá ku nos riba un tópiko mas importante. Ki ta e tópiko bo ta kombersá ku nos riba dje awe mi? Nos ta bai kombersá riba e nòmber di Dios. Ok. Kual ta? Ami ta. Ok. Den e buki di Éxodo, si boso ta kòrda, e buki di Éxodo tres dieskuater, ora ku Moisés a bai riba e sero, anto el a mira e burning bush ta kima, pero e no tabata ta, komo ta bisa? Kaba na nada. Ok? Anto el a bira kurioso, anto el a, el a hala serka, Anto e fechanan Dios a kuminsá papia kuné, anto un dado momento Dios di kuné, Bo tin ku bai liberá mi pueblo. Anto el a puntra Dios, Bon, ora mi bai no, ken mi tin ku bisa nan a manda mi? Anto einan e e e e nòmber di Dios ta paresé. El a bisa, And God said unto Moses, I am that I am. And he said, Thou shalt, um, thus shalt thou say unto the children of Israel, I am hath sent me unto you. Anto riba esei, Miriam ta bay papia awe meinta, pero for di e punto di bista spiritual. Sí. Ora ku Dios a bis'ele, um, mi nomber ta I am, e ta bisa, pero I am who? E di I am that I am. Esei ta mi nomber. Ja. Nos tin un, nos tin un privilegio sumamente grandi, no? Ku nos, ora nos ta papia di nos mes tambe, nos ta papia di ami ta. Sí. Ente? Um, na, na spañó ta yo soy. Um, hulandes ta ik ben. Pero nos ta bisa ami ta. Te men nos, nos tin un privilegio, ami semper ta bisa, nos tin un privilegio sumamente grandi ku konstantemente nos ta papia di nos, nos ta papia di Dios. Exactamente. Ta algo ku um, hopi hende no, no a realisá ainda, hopi a realisá sí, pero e kos un tiki laf ta ku hopi hende no ta asept'é manera nos ta splik'é. Sí, sí. Pasobra kon por ta ku ami ta Dios? Awor, mi ta kòrda semper riba Romeo, pasobra Romeo ta bisa, di ami ta Dios. Ora bo un bo mira un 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 kachó, e kachó su yu ta yu e kachó. Eksaktamente. Anto un ta un ta un patu, e ta hasié un wega despues, e ta bisa e ta bisa e yu ta ta yu patu, ta yu kachó e ta. Awel nos tambe ta yu di Dios, pues nos Ta suppose di ta mesco kuné. Mesun kos kuné, tur kos idéntiko, tur kos ta mesun kos. Asta, asta su ser, su Dios ta spiritu, no? E ta spiritu, pero pa nos por ta den un mundu di materia. Nos mester ta enkarná den materia. Exactamente. Asina nos no por move. Ya. Awor, loke èk mi ke pone atenshon riba dje ta kon nos tin ku anda den nos den nos manera di komuniká prinsipalmente. Yes. Kuantu tempu mi tin, Glenn? Bo tin sufisiente tempu. Papia bo trankil. Mi por bira lora tambe, Tio Rosa. No, no, dal bai. Mi konosé bo. Bo ta, segun bo, bo ta papia sinku minuut, segun bo ta sinkuenta minuut bo papia. Awe, si. Si. Por ehèmpel, manera ora ku nos, nos ta papia normalmente, sa, ami ta hasi tal kos. Ami ta kome, ami ta bebe, ami ta kana. Awe nos tin ku paga tinu si ora ku nos ta papia, por ehèmpel, bo tin, bo ta sinti bo malu. There you go. Ki bo ta bisa? Ami ta malu. Ayer, ayer m'a rektifiká un hende riba e koi. Di kuné bo a kaba, bo a kaba di, bo a kaba di hasi bo mes malu. Korekto. Hende ta wak, hende ta bes ta wak awoki. E sa bo monta ken e ta. Papia ku mi. Sí. Ke men, ke men, bo tin ku, bo, bo mester ta asina presis ora bo ta ekspresá, pa bo no ekspresá un kos ku no ta. Sí. Sigur no un kos ku bo no ke pa ta. Exactamente. Nos nunca ta malu, pues nos no ta bai bisa ami ta malu. Bo por tin tur tipo de cabes. Bo sa mi cabes ta morde. Tei nan. Pero no bisa mi curpa ta malu. E hende ta expresa asina, mi ta bisa conchele, pero bo ta haciendo bo mes malu bisando asina. Pero e ta drenta di aki sali di aya. Pasobra nan no ta comprende. Comprende y Asina, asina ta, asina ta ku tur kos, no? Ku bo tin ku ègt paga tinu ki bo tin, ki bo ta papia. Awor, ora bo pensa bon, bo ta bisa, pero si, si ami ta tur kos asina, asta mi ekspresá ami ta ke men ta Dios ta, no? Anto. Kon mi ta hasi, kon mi ta hasi o bisa algu pa mi no perhudiká mi mes? Un momento dado bo tabata perhudikando bo mes ku bo forma di papia robes, ta bèrdè? Exactamente. Pues asina ei awor hopi bia ya bo por opta pa bo papia un otro idioma diferente, no? Un otro idioma ku no ta pone énfasis riba e nòmber di Dios. Ja. Anto no tin hopi idioma asina. Paso laat nos bisa ik voel me ziek, ik ben ziek. Mi ta sinti mi malu. Mi ta malu. Hulandes bo por bis'é. Bo por Sí. bis'é na papiamentu. No, no. Ke ke men nos hendenan tin un, komo ta yama e kos e un. Nos a wòrdu kondishoná pa papia e lengua, pa papia kontra nos mes. Sí, i ta nos, ta nos idioma. Sí. Nos idioma ta ke men, esaki ta pone nos awor den un posishon, gracias, esaki ta pone nos den un posishon ku nos tin ku bai paga tinu, anto papia ménos. Sí. Which is very important. Papia ménos i Pensa ménos. Pasobra pabia bo ta pensa, bo tin gana di papia, bo ta pensa, bo ta buska papia, bo ta buska drechi, òf bo no sa, hopi bia hende no sa, no, ke mi no ta bai husga nan a nun hende, pero hopi bia nan no sa ku e forma di papia ta robes. Anto un bia mi a yega bisa un hende e kos, mi bisa, pero e manera ku bo ta papia bo mes ta siendo bo mes malu. El a tuma mi na malu, so kon mi por bis'é un kos asina? Ya, ya. Mi di, pero bo ta yamando e e e e eshu ei riba bo mes, bisando, Ami ta kiko, ami ta koko, ami ta torna, ami ta bolbe. Anto den e kas, di ki mi tin ku den e kas no menshoná nada. Afirmá Dios, papia ku Dios, papia ku bo angelnan, pero no papia di bo malestar. Sí. Pasobra asina bo bisa ami ta, bo ta den. Exactamente. Pasobra nomber di Dios bo ta mencionando ei cu e malestar su tras. Verdad? Si bo wak den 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 por ehempel ami ta splika hende si bo wak for di si bo kue for for punto di bista di Bijbel den Genesis for den Genesis Dios a krea ku su palabra ya anto Dios a bisa i e kos a sosode anto Dios a krea nos den su imagen. i su semehansa. Imágen ta nifiká nos parse Dios. Anto semehansa ta nifiká nos tin tur e atributonan di Dios. Korekto. So si Dios a krea nos den su imágen i su semehansa, nos tin ku krea meskos ku Dios ta krea. Sí, i su Ku nos semehansa, palabra. su semehansa ta spiritu. Eksaktamente. Nos ta mes spiritu ku Dios. Juist. Dus Ta importante pasobra ora ku hende manera ora bo hala hende nan su atenshon manera asina nan ta tuma bo na malu pasobra nan ta frustrá pa motibu ku nan a wòrdu kondishoná anto p'esei nan ta papia asina. Pasobra somewhere somehow ami ta kere ku tur hende sa ku tin kos ku nan no ta suppose di hasi pero nan ta hasié tòg. Anto einan e frustracion ta sinta. P'esei mi ta kere cu nos mes, nos tarea como light workers, nos mester keda concientisa hendenan. Ya? Anto it's normal cu ora un cos ta nobo, hende ta resistié. Pero door di bo sigui, eventually e hendenan ta cuminsa custumbra. P'esei nos no mester give up di keda splica hendenan. Pa como ne? Hesus a bisa un kos poderoso. El a bisa, Lo bo konosé e bèrdat, i e konosementu di e bèrdat ta hasi bo liber. Anto p'esei nos mester keda deklará e bèrdat. Pasobra e lokual ku bo a bisa e hende ta un bèrdat. Pero dor ku el a wòrdu kondishoná manera, anto tur e añanan di su bida el a papia e lenguahe kontra di su mes, ke menen ta kambia djawe pa mañan. Pero e ta posibel pa e por kambia si. Sí, hopi bia hende mester ke, no? Anto einan, Definitely. einan claramente bo ta mira unda mas o menos un hende por ta. Natural bo por Yeah. midi, bo por midi Yeah. un hende ta, pero Sí. na su reaccion bo, bo, bo sa ku e shon aki E no ta kla. e ta kla, of el a yega tende dje kos aki. Sí. Sa, i, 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 i t'esei Mi, mi ke gaba mi mes ni nada, pero kiko ku m'a siña, m'a saka lès fi dje. Juist. Anto mi ta hasi mi bèst pa mi praktik'é. Bo ta faya, hende no sta. Ja, hende bo ta, sí. Bo ta faya, pero drech'é mesora. Sí, sí. Santo, sòru pa e no, bo no faya asina i mas. Anto bo sa kiko kos mi, una ves nos connect ku nos higher self, anto ku nos spirit guides, si nos ta hendenan ku ta meditá, nos ta di focus riba nos bida spiritual, ora ku nos faya, tur e entitynan ku ku nos ta i ku nos tin huntu ku nos ta rekordá nos. Nos ta biba muchu den nos ego. Ya, anto e ego, dor ku nos ta alimentá e ego mas tantu, nos no ta connect ku e e E God imagen i e God semehansa ku nos ta. Kual ta e spiritu. Bo kone? Pero si nos tin connection kuné manera ami ku bo tin awor aki, asina bo hasi un kos ku bo ku no ta kuadra nan ta nan ta rektifiká bo. Anto nan ta rektifiká bo intuitivamente. Sí, sí. Bo a komprendé? Sí. Dus e ta mas importante pa nos hendenan por komprendé esei ku nos tin e abilidat pa keda connect ku nos spiritu kual ta esun ku ta pone ku nos ta biba e bida efectivamente, laat mi bisa asina. Sí, sí. Sí, bo ta, bo ta ripará ku bo ta bai kambiando paulatinamente. Sí. Pasobra ora bo ta biba materialmente na mi mes asina. Sí. Ta preocupa cu mil y un cos. Bon punto bo ta trece. Pero ora bo cuminsa biba spiritualmente teniendo cuenta cu, cu digamos cu loke nos ta papiando awor aki, anto cu cualkier cos mas cu ta bien acerca despues, Bo ta ripará ku nada mas ta interesá bo. No. Mi ta, mi ta eksperensiando esei aktualmente. Sí. Bo ta, laga nos bisa cierto programa of cierto cos, por ehempel, sin papia malo di carnaval ni nada. Sí, sí. Años sin bay wak carnaval. Pasobra, pa ami, personalmente, pa mi crecemento, e no tin niun balor agregá. Exactamente. Pero, un otro cos mi, ma, ma, ma nota, no? Anto e koki mi ta bis'é ku masha koutela, no? Mi ta un hende hopi sosial, mi ta un hende, unda ku mi yega mi ta hopi amikal, mi ta hopi sosial, mi unda ku mi yega tur hende sa mi a yega, pasobra mi ta mi ta mi ta mi ta hopi sosial. Bo ta bo mes konosí. Sí. Anto, pero awor ku mi ta riba e journey aki, mi ta asina denter ku mi mes, mi ta asina bezig ku mi mes ku mi no ta sosialisá. Mi no ta interesá den sosialisá. Mi ta mi ta un hende highly social, pero mi no ta interesá di sosialisá. Anto den kuminsamentu mi ta ta sinti mi un tiki inkomodo pasobra mi ta bisa mi ke come over ku mi no ta un hende ku no ta sosialisá. Wak, un bia mas mi ta bisa Ayer mes m'a sali, ami ku mi kasá nos a sali, sa, sosialisá. Nos tin un bia pa siman nos tin nos date night. Tin ora nan nos un di nos miembronan di nos famia hasi ai mi ta mi te mi ta entretené nan, mi ta sa prepará ku e kome ku e bebe, sa. Dus mi ta un hende sosial pero mi no ta interesá aktualmente den sosialisá. Pa motibu Awor ke mi ta riba journey ki kada un momento pa mi ta importante. Anto mi no ke hasi nada ku pa ami n'e momento mi ta sinti ku mi ta waste e tempu ei di ta mas bezig ku mi osea e e bida spiritual. Anto e ta un kos ku hopi bia hende no ta komprende nos pero That's the way it is. Mi sa ki bo bisa djise. Hopi bia, sí, hopi bia mi tambe ta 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 papia di di tijdsverlies. Mi sa je weet die ora. Pero mi ta bisa kon mi por papia. Abo ta abo ta mas rock ku mi. Pero kon mi por papia di tijdsverlies ku nos tin tur tempu di mundu. Tempu di shelu, no di mundu, di shelu. Sí, pero si bo ripará un hende ku ta focus ku Tokante pèrdèment di tempu òf no tin sufisiente tempu ta un hende ku ta bezig ku su ego. Pasobra un hende spiritual no ta mara na binti kuater ora. Ta un hende ku ta ku ego ta bisa ey mi tin binti kuater ora so. Anto bo ta biba un bida di ansha. Dor bo ta biba un bida di ansha bo ta deskonektá ku e I am ku bo ta. Sí, sí, esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat. Bo ta preokupá enkele ku un kos ku ta na nodi, no? Mi ke bo tin, nos ta eterno. Nos ta eterno, no tin kuestion di muri. Sí, sí, sí. Anto, bo sa, esei, ami ta tin miedu di muri, honestamente. Ami tambe. Mi ta tin hopi miedu di muri, yu. Mi ta tin miedu di hasta fièrnu. Bo sa, sí, bo sa kiko a pone kita, a pone mi kita mi miedu? Ki ora ku mi ta sinti malu, sí, despues ku mi tata fayesé, no, mi tata hopi pegá ku mi tata. Ok. Mi tata tata gewoon mi maestro. Mi tata tata mi forerunner, mi tata ta tur kos pa mi. Anto ora mi tata a fayesé, i ora grandi mi sinti doló di kabes, mi tata ta bini den mi soño. Ok. Anto mi tin miedu ora e bini den mi soño pasobra mi ta bisa e ta bin buska mi. E miedu. Ki meni bo ta bo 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 tin un mixed feeling pasobra bo ta kontento ku e ta bishita bo pero bo tin bo tin miedu pa e kue bai ku bo. Yes, bo koba de un di dos bia e a te trobe a mi por sinti un dolor di kabes papa tei den mi soño. Un dia mi di caramba no bin mas, no ke mira bo mas. E bin nunka mas. Abo si. E nan mas sa, e nan mas sa ku nan ta ku nos. Definitely. Nan ta ku nos, anto dor ku ami ta tin mi miedu ku N ta buska tin buska mi pa bai ku mi, mi, mi ta kere atendé kuné, pero mi sa ke t'ei. Sí, sí. Sí. Mi sa ku ta ei, pero mi ta kere un dje dianan mi ta papia kuné, si pidié despensa ku mi a kore kuné. Ya. Anto. Anke bo sa ku nan no ta sinti, nan ta, nan no ta sinti malu, ke men bo sa, bo no ta hurt nan feeling, so, so den e, e, e Plano ei. dimensie ei ta stimashon inkondishonal. Ta akinan nos ta, nos feelings ta wòrdu di hurt, pasobra akinan, karo e planeta aki ta e planeta di emocion dense. Sí, sí. Bo Pero, kumbiní? pero, mi tin toch un tiki duda. Di? Honestamente, pasobra tur hende ta bai. Tur hende ta bai fechi planeta aki. Aha. Tin ta bai ora ku nan nan rond af e trabou ku nan a bin hasi. Sí. Tin ta bai mas promé. Tin ku ta stop nan bida nan mes akinan. Sí, tambe tin. Nan ta comete suicidio. Nan por bai mes caminda cu esun ca rond af nechi ta bai toch? No, p'esei ta existi karma. Karma den mundo spiritual no ta manera nos conoce. What come, what goes around comes around. Karma ta nifica den mundo spiritual bo a bin aki pa cumpli cu un mision. Dicon? Pasobra ora cu nos bin aki ta un contract ta, un soul contract. Anto bo tin cu cumpli cune. Si bo no cumpli cune, bo tin cu bolbe bai bin bek. Esei ta karma. Por ehèmpel, laga nos bisa bo ba bin ki pa hasi shen por shento di kos, pero bo hasi ochenta, bo tin ku bin bèk pa bo hasi e binti. Ya, be binti, si. You Pero understand? e no fácil manera bo ta bisei, pero ora, ora, ora bo lesa keseinan, bo ta lesa ku ta masha hopi enkarnashon hende so tin. Paso e, e, Sentenares di enkarnashon. e Sentenares. E enseñansa ta asina grandi ku den un o dos enkarnashon bo no ta kaba. E ta infinito, e ta infinito. P'esei, wak, ta ta importante pa nos papia riba e konan aki, bo sa Miriam, pa motibu ku dor di papia riba e kosnan aki hopi hende ta kuminsá komprondé muchu mas tantu kos. Tin ora mi ta papia ku sierto hende, mi ta, ayer mi ta papia ku mi kasá, e e e kon no ta make sense p'e. Awor mi ta komprondé. Den kuminsamentu mi ta bisa, bon, di e nan ta komprondé ku aki? No, nan no ta komprondé. Bo komprondé? Pero, bo sa, bo mester, nos, nos tambe mester tin pasenshi pa ku nan, no? Pero ami a yega un kaminda ku manera ku mi a awake ta manera kos, rrp, mi a komprondé. P'esei mi por spliké, mi, mi mes ta, mi mes ta keda amazed Kon mi por splika e koki den un tempu kortiku asina aki? Pasobra e ta den mi sistema kaba. Sí. Bo komprende? Pero e punto ta, dor ku nos ta enkarná masha hopi pia mes, anto den enkarnamentu ei tambe tin e partinan kaminda ora ku bo, kada bia ku bo enkarná, bo ta enkarná ku un tiki di e blueprint di bo Enkarnashonnan promé. P'esei hopi bia ora nos mira hende ta frustrá, nan ta rabiá òf nan ta biba un bida nan ta nos no ta komprendé pasobra e tin di aber ku su past life. Sí, i hopi bia ta nos mes ta skohe. Ta nos ta skohe. Nos ta skohe den kua famia nos ta bin pa nos pasa nos haña nos lèsnan ku nos mester. Eksaktamente. Pero nan, nan mucha mas yora masha hopi mes. Dikon? Pasobra hopi kos den su pete. E koki ta ilógiko. Nan ta kulpa Dios di tur sorte kos. Mi ta pero kon ku bo ta papia no ta make sense. Kon bo ta kulpa Dios di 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 un kos ku ta bai robes? Por ehèmpel, un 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 hende haña un aksidente, no ta Dios a disidí. Usted manda koe loko, Dios no ta. Kuantu aña bo ta tin den bay? Bo ta komprendé? Kuantu aña mi ta tin? Yòn, mucha na lagere school yu, vijfde, zesde klas. Ki meni bo tabata ta un, bo tabata ta un alma bay. Mi, mi ta un old soul, un old, old soul. Sí. Pasobra fe chikitu, ta importante pa nos hende sa ku ta for di chikitu bo tin e connection ku bo higher self. Sí, mi tabata, mi ta mas soña ku. No ta pas komo kei ku bo ta, manera mi. No, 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 mi tata, mi tata bishita, mi ta kere e, e reino celestial mas hopi mes. Mi ta soña ku Mama Maria, Maestro Jesus, e apostelnan, mi ta den boto ku e apostelnan. Tur eseinan bo ta eksperensia? Abli? Tur eseinan? Sí, sí. Ta p'esei, ora ku ora ku m'a tende Romeo papia òf Arnaldo papia, mi di Arnaldo mi ke mi ke bai kos ku bo ta bai ei. Mi ke bai. Arnaldo ta ta felis di su alma, pasobra den tur e rumannan ta ama disdi ku mi ta bai. Ma ta mi so sa kla pa bai. Sí, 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 sí. Bo comprende? Anto mi tata tabata encantá ora mi ta papia dje kosnan. Mi di, Hek, papa tambe ta riba e mesun liña ku mi. Hopi great. Mi Hopi mama great. ta sa hopi, pero e tata aceptá tur kos, anto e ta bisa, ay, pues ta lógico sí. Ah, ok, ok, ok. Así, bo sa, e, pero ya, e, e otro rumannan, e, esun despues di mi, esun mas chikitu, esun mas chikitu di nos, esei, ora Arnaldo te, Arnaldo ta si, anto Arnaldo semper ta kon kombersá ku nos mama over dje kosnan aki. Anto, anto e ruman ta bai sinta, bo sa, bou di un bentana djis pegá einan, Kaminda e ta tende bon, anto e ta skucha. Anto e ta bisa, Miri, bo sa, mi gusta ora Arnaldo ta ei. Mi gusta e kosnan ke ta papia. Ya, esaki tambe ta kla. Bo sa, úniko ke falta awor ta mi ruman mas grandi. Sí, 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 sí. Pero eventually ta e kaminda sí. Ai sí, eigenlijk por ta su trabou ta pa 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 pusha boso un konop, mi tin ku boso tin tiki mas pasenshi. E e mester pasenshi tambe paso. Ai mama. Eventually, wa awor aki nos a yega den un tempu kaminda esunnan ku no ta kere ta haña nan tin ku kere pasobra moda ku e ascension ta tumando lugar tin hopi kos ta pasando. Sí. Hopi kos ta saliendo na kla. Sí, i i ya pa nos hopi kos ta make sense. Hasta lógico bo ta bisa e kosnan ta. Sí. Ta tur hende ta ta mir'é asina, no? Sí, sí. I nos mester tin hopi pasenshi ku tur hende. Nos, wak, eigenlijk nos tin pasenshi as long ku nos ta konektá ku nos higher self. Manera ye Ai, mi mama. Siman pasá sosodé un kos masha pret mes. Um, mi ta bai bisa bo sa, mi ta bai ta, mi, bo sa kiko mi ta, mi ta konosí di ta hopi transparente. Ok. Ora mi bisa mi ta transparente, a veces mi ta transparente hasta den mi bida personal. Mi ta un hende, wak, mi no ta pretende di ta un hende riba camera, anto manera mi ta aki, asina mi ta den mi bida personal. So, e proceso aki a pone ku ami ku mi kasá, apesar ku nos tin bon relatie, nos ta bon friends, nos ta move bon ku otro, pero nos ta e e proseso aki nobo di mi a pone ku tin un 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 gap entre ami ku Eva pisá. Anto, mind you, e gap ku tin ta molestia ami mas tantu pasobra na na momento ku ami ku Eva no por haña otro pa motibu di e journey nobo ku ami ta den, ami ta bira masha mos mes. Anto siman pasá a pasa un kos no, siman pasá a pasa un kos. Eva a hasi un kos ku mi no a gusta. M'a rabia no mi, m'a rabia masha maos mes. Pero ora ku m'a rabia, mi no a focus riba kiko el a hasi, m'a focus riba dikon mi ta bira asina aki. Ke mende tambe tin un problema, pasobra e sentimentu ki tambe ta sintié, ke mende tambe ta produsié koke, ke mende tin un kos ku mi tin ku deal kuné. Bo a analis'é mesora? Mesora mi no ta importá kiko e muhé a hasi. Dikon ami ta hasi koki ku ami mes? Anto mi di koki no ta bon. Hopi, e tabata hopi erg. Ku mi no por a, mi no por a kontrol'é. Anto mi, anto si tin un kos ku mi no gusta, mi no gusta no tin kontrol. Mi no gusta. Anto m'a keda meditá riba e kos henter siman. Mi di mi tin ku deal ku e koki traha riba dje. M'a keda focus, pues a meditá. Ayera nos a sali, nos a sali ayera, anto un dado momento nos a drenta den e hanchi di siman pasá. Anto ora ku nos a drenta den e hanchi di siman pasá mi tabata di focus. M'a handle e kos asina bon pasobra siman pasá ora ku e kos ta pasa ta ora ku nos a bai sali. Wèl, si bo mester a mira nos ora ku nos ta bai kas bèk, mi di ku no tene ban kas bèk. E e energia tabata fa hopi malu. Mi no e mi ta den auto ba di mi no ta tin mi ta tin gana di hinsé bent'é for di e auto, letterlijk. I can imagine. Sí, no, ma hopi erg, pero E lokual ku ami ta sinti, pero ayera un dado momento mi tabata asina di focus ku mi a handle e kos asina bon no, ku ora nos a kaba mi a tene su man, nos ta skana bai auto, anto ora mi ta den auto mi di kuné, Ma mei ke? E di ku mi kiko? Mi di kuné, bo ta kòrda komo a bira siman pasá? Bo wak komo a handle e kos e aki? Pero kon, pero kon e ta eksperenshá esei, e manera ku bo a bira ei? Bo e ta, e ta, e ta, e ta. E ta keda Wa, e ta keda ketu, e ta keda trankil. No, no ku nos ta pleita, gewoon ami Ah, ta sí, ah, sinti mi, na mi, na mi bisa ki mi ta sinti. Mi ta sinti mi hopi irita, mi ta sinti mi, mi tin, mi tin gana ta bani dje. Asina erg, ke mi ta sinti un sentimentu hopi malu. Bo sa manera un hende, ey, mi no ke ta ban djene aki. So, simplemente e ta trigger e kos. Ke men for e ta trigger e kos ta nifiká tin un trauma ku mi tin. Ta ami tin e baina di trauma ey. So, mi mi ke identifiké, anto si mi ta bezig ta hasiendo. Anto e ta bayendo bon. Pasobra nos no ta suppose di sinti asina si no tin trauma. Okay. So it's very important, importante pa nos hendenan ku ta wak komprendé koi. Maske ku un hende hasi e un kos, e sentimentu ta pa motibu ku abo tin un kos den bo ku bo tin ku deal kuné. Sí, asina ta. Pasobra na momento, na momento ku bisa, e no ta bisa nada mas, e ta keda ketu. Pero ami no por a sali. Tende mi, Nos a parkeer den Punda, Wilhelminaplein. E kos a sosodé na momento ku nos ta bafe outo. Ma rabia, nos a kana, anto bo a invit'é ban ban Riffort Village ban balia. Ka balia kiko? Bo a kana subi brug bai Riffort Village, e nan ta balia banda, ma kai sinun kaminda ku mi no ke kaminda hende ta pasobra ami ta da dañano. Ke bene tur e kanai, ainda mi no por bin bei. Despues mi no ta por a soporta e koe, mi di ku ne, tene ban kas. El a keda ketu, mas maya masha bon, el a keda ketu, nos a kana bai te outo bek. M'a drenta den outo, m'a keda asi. Tene mi, m'a keda asina ei henter e anochi ei. Anto pero mi ta mi no tabata cuestiona e, mi no tabata bisa ta su falta, mi tabata bisa conchele koki no ta bon. Mi tin ku deal ku e koki, anto mi a kuminsá papia ku mi higher self, mi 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 spirit guidance na tempu, santo yuda mi ku e koki. Nee, mi ta bisa bon pidi yudansa, bo tin ku Sí. pidi yudansa. Loke ta ami ku mi mes no, ami ku mi trauma no. Sí. Bo komo ne? Pero tin sierto kos ku mi ta eksperensiando ku mi tin ku hasi. Anto, lokual si ku mi no ta papia publikamente riba nan pasobra nan ta hopi delikado. Tin sierto desishon ku mi tin ku tuma drastikamente den mi pa mi bida personal. Okay. Como ne? No, Anto mi ta sinti, mi ta sinti hopi, hopi fuerte. Nan ta? Anto Abli? bechi. Sí, nan ta hopi fuerte. Pasobra, wak, ora ku nos yega na e lugá aki, ma nota un kos. Pasobra mas, mas, kon ki ta vervelen pa mi bis'é. No, no bis'é. Sí, di, pa motibu ku ora ku bo yega na e realisashon aki, no, Anto bo sa dor ku mi ta un hende ku ta traha ku matrimonionan, anto mi a siña hopi kos den e journey aki. Mayoria di nos awor aki ku nos ta den e journey aki ta deskubrí ku nos ta den un nos ta den un situashon ku nos no supos di ta. Mayoria hende ku ta biba ku otro, ku ta kasá ku otro, no ta bai keda ku otro. Nan no por keda ku otro. Pakiko? Pa motibu ku e bida ku nan a biba di tal manera, debe bisa bo koki. Mayoria bia den ora ta trata relatie, nos ta sakrifiká nos pa un otro hende. Anto, ki mi ke mende sakrifiká? Wak, si mi ta sakrifiká pa mi yuda bo, it's okay, pero si mi ta sakrifiká pa mi tolerá bo, it's a problem. Let me repeat myself. Sí, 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 m'a catch. Mi ke pa tur hende skucha koki. Si mi ta sakrifiká pa mi yuda bo, anto nos tur dos ta keda bon, That's the way it should be, pero si mi ta sacrifica pa mi tolera bo, sufri mi ta sufriendo. Sí, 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 pasobra bo ta aceptando un cos cu. Tolerancia no ta cos cu nos mester biba cune, tolerancia significa mi ta mi ta biba cu un cos cu mi no ta suppose. Esey ta tolerancia. Tolerancia mester ta un cos di un rato. Bo comprende? Por ehempel, si mi ta den un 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 convoy, Anto e konvoi aki aki dies minuut e ta e ta baha mi. A pero mi no por ku e ambiente ku tin den, mi ta toler'é dies minuut. Pero no mi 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 tolerancia no mester ta un kos ku ta biba kuné. Anto e journey aki ta pone ku hopi hende ta deskubrí ku nan ta bezig ta tolerá anto nan nan por keda den ku ei. Pasobra you have to be true to yourself first. Pero e por yuda bo, e por yuda bo acepta cosnan tambe. Sí, pero tin cierto cos, wak, tin cierto cos bo tin un punto bo mes, mi ke e coi. Dikon mi tin ku, dikon mi tin ku, dikon mi tin ku acepta e coi? Bo sa kiko, kiko ami hasi? Bueno, ami, e, e, mi no a pasa den fase di bo ei pasobra Nos ta tin un, ya, úniko kos mi ta bisa ku mi kasá ta manera mucha. E ta manera mucha ku ta bisa, si. Anto mi por a komprendé, despues mi a bin komprendé, no? Si. A kompartí esei tambe. Anto e tabata, e tabata masha amoroso, si. E tabata yòn mucha, yòn, yòn, yòn at heart, Si, si, si. Youthful. Youthful heart. Nos bisa, ora ami no ke cierto cos, en ta worry. En ta worry, no, no, ok, it's alright, no, no worry, no worry, no worry. Ke men e tabata please me in all senses, ku tur cos. Ya, ya, ya. Anto honestamente, despues di tempo, el a fallece keseinan, Mi ta tin masha cargos de conciencia, manera nan ta bisa na spañó. Mi ta tin hopi gewetenswroeging. Sí, mi ta acuerdo bo sa mi. I con boso lo tolera tur cos di mi? Sí, sí. Bo sa, manera abo, abo e cos ta cansa bo asina aki. Sí, ami tin, wak, mi ta, mi ta, mi ta, tin cierto cos ta cansa mi. Tin cierto cos Sí. Nan ta cansa mi. Enton, un dado momento mi a cuminsa ta realisa cu no, mi, mi tin cu tene cuenta dicon e cos ta cansa mi. Enton, vooral den e caso aki di mi casa. No di, wak, nan mi splica bo, m'a nota cu nada, niun hende no ta cansa mi. Mi casa si. Hopi bia ta asina, bo sa, mi ta comprende dicon si. Si, pero it, it has, it's, it has everything to do with me. Ta nifica mi tin un cos cu ami tin cu deal cune. Enton, Einan mi ta yegando awor aki. Pasobra wak, ami ku Eva su matrimonio no ta malu. Nos ta pasa leuk ku otro. Por ehempel, nos ta bai Colombia, nos ta pasa masha dushi mes. Ya, nos ta hopi bon ku otro, nos ta stima otro. Ami ta stima mi kasá masha hopi mes. Eva tambe mi sa ke ta stima mi hopi. Pero tin sierto kos ku a pone ku nos Nos no a connect den cierto cosnan. Por ehempel, ami ta haci mi cos, e ta haci su cos. Nos ta completamente diferente. Awor, si e, e, e situacion ta cu nos no a nabega ainda, ami no a keda cla con ora e dos conect topa cu otro, e, e, e no ta bay pa mi. Gewoonweg e no ta bay. Ta como ne? So, ke, ke men ta djis un kos di e hopi kosnan great entre nos dos. Pero esun kos ei, e ta un kos ku ora e afektá mi, ta afektá mi big time si. Big time, big, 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 big time. Mi ta kere Mi ta den e proseso ei, no? Mi ta den e proseso ei pa mi, pa mi figure out, pa mi por, bo sa, pa mi por surpas'é, etcetera, etcetera. kere bosan tur dos ta hopi yong. Spiri no spiritualmente ke men si spiritualmente bo por bisa bosan dos ta hopi yong. No, ami ta haña tin desbalansa pasobra ami Ah, bo ta mi kere bo ta kere bo ta bo ta hopi hopi avansá fiche. Muchu mas avansá. Muchu, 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 muchu. Wak, awor aki nan splika bo e diferensia entre nos dos. Spiritual, ego. Big time. So, bo por imaginá bo. Ego, ego, spiritual, spiritual. So, por ehèmpel, mi ta spend mas tantu mi so na kas. E ta traha pafó, ami ta traha paden. Ora ke ta bai traha, ami ta aki riba nan. Ora ke yega, mi tin ku pia bou. Just, just imaginá bo, de terminologia ku nos ta papiando aki. Ke mi tin ku prepará mi pa mi bin ei bou nan pa mi top'é. E no ta bin ariba bin topa mi. Ainda no. So, anto ki ta pasa, mi ta, mi, mi ta kere, mi ta, mi ta gusta mi aki riba. Anto kada bia ku mi tin ku bia bou, e, mi tin ku, e, e, mi tin ku bai abou. Bo komprende? Pero it's, it's, it's a fact. Pasobra ta mi kasá, ta mi famia. Awor ke bo a pone mi kòrda, um, bo ta papia di e, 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 e dos nivelnan ei. Ora ku nos a be ku Lucas Seca Nos ta Lopez. yama koe, nos ta yama koe polaridat, polarity. Bo sa ku awor ku mi ta kòrda mi ta e koke ta masha funny mes ku mi kasá a bai Seca Lopez promé. Aha. El a make mei kon kon nan ta traha kon nan ta papia. El a bin kas entusiasmá. E di ku mi, Mami, bo tin ku bai e kos ki, bo ta bai gusta sigur. Bo e e ta asina entusiasmá ku e promé session despues di e dia ei m'a bai. Aha. Ke mi eigenlijk bo por bisa ta e a manda mi einan. Oké. Ku b'a krese, sigui krese, sigui krese, sigui krese te te kaminda mi ta awe. Hopi great. I ton hende la nos bisa ku ai e ta hari nos, no ta wòrdu skab'é ku nada. Pero tòg deep down e ta ta skucha, e ta ta traha ku loke e ta tende, si. Sí, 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 sí. Por a yega dje leu ku el a yega i ku huntu ku mi. Sí, sí, sí. E ta masha funny, e ta masha masha funny mes, masha funny mes. Sí, esei ta hopi great, pero den mi kaso Mi kasá no ta interesá den koe. E ta bisa mi, ok, no, bon, bon, pero ami no ta mira mi di e koe. Pero importante ta ke no ta stroba bo si. No, e no ta stroba mi. E no ta stroba mi dor di ta konsientemente mi ta bai strob'é. Pero e echo ke ta ego, e ta kansa mi. E no ta supos di kansa mi. Esei mi ke e ta kansa bo. E ta kansa mi. So ta algu ku mi tin ku deal kuné. Ta p'esei mi ta bisa, mi no ta bisa te, ta ami tin ku deal kuné. Sí, sí, sí. Pasobra e ta kansa mi, pasobra mi ta kere. Mi sa, mi sa pero mi no sa. Pero mensen, esaki ta bo programa de Grea. Ja domingo special, ma bisa bo sa, ora ami ku Miriam ta conversa, nos ta conversa habrí, ami ta masha spontaan, mi ta hopi transparente. Dus, um, mi ta conversa, nos ta simplemente conversa. Mi ta spera nos ta con, mi no confundí hende. No, no, mi ta kere. Mi Pero mi ke bosan sa ku mi ta bon si. Mi ami ku mi ke sa nos ta bon. Awe mi ta mi nos ta bali un rato, mi pone un muziek i nos ta bali. Nos ta bon ku otro. Ora mi mira bosan, bosan ta dushi ku otro. Wa, ami ku Eva ta great ku otro, pero tin sierto kos, wa, wa, de, e issue ku mi tin ku ta molestia mi ta ami. Mi tin mi tin issue den mi matrimonio ku ta molestia ami ku ta ami tin ku deal kuné. Pero no ta nifiká ku ami ku Eva ta malu, nos ta den problema. No! Nos ta drumi masha dushi banda di otro. Mi ta lanta meinta masha dushi, mi ta lanta promé ku nem, mi ta lanta fin madrugá. Bo ta lanta, ami ta decha su kòfi, decha su breakfast tin ora p'e, mi ta kushiná p'e, mi ta hasié ku hopi amor, mi stima mi kasá. Mi, Eva ta un bon muhé. Sí. Ya, Eva konosé mi mas mihó ku mi mama. Mi por stima e muhé. Bo a komo dus, pero, pero, di un grote, di un grote hond ta hond mi. Loke bo tin, loke bo tin ku hasi gewoon meditá, anto puntra, puntra pa Sí, Dios. mi ta kaya, mi ta bezig esei, sí, mi ta Kiko bezig ta esei. Sí. pasobra en ta dushi, en ta dushi pa bo biba asina, pasobra No, e ta no, kansá. no, big time, e ta kansá mi. Mi ta bisa bo frankamente. Bo sa, bo sa, ora mi tende bo bisa bo, por ehèmpel, bo bo kasá a bai, anto el a evitá bo pa bai kuné. No, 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 el, el a keda kas. Pues e muchanan tabata chikito, no? Muchanan tabata chikito. Sí, Anto, pero e ta el a sor bai e aktividat, tòg? aktividat, sí. E Anto tabata, despues abo el a konta bo, bo sa, bo ba bai, ke men praktikamente bo san dos ta bai. sí, bon, e no, sí, e tabata, e tabata su mes liber semper ora ku nos tin e enkuentronan pa mi por bai. So, bosan dos e ora ei tabata ta práktikamente krese huntu den e mesun kos. Sí, No i ta e tin polaridat. E tabata asina enkantá ku Arnaldo semper ta over de vloer serka nos. Arnaldo ta bin hopi akinan. Anto e ta skucha, nunka e no tabata kontradesí ni nada. Tin bia e ta, tin bia ta manera poko tòf Así manera. Ay, boso ta papia boso sanconan. Sí. Pero ta escucha bon. E ta escucha tu cos. Anto des, despues tempo. Paso esei m'a haña di comprende despues cu el a fallece cu ora cu m'a sinta cune wak e pelicula. By the way, m'a wak e pelicula, e ta interesante. Bo wak e no? Sí. M'a wak e Mi ta wak ku masha smak. Masha ten mi wak si despues ke el a fayesé mi no a Anto wak. bo sa m'a kabi wak un hende a rekomendá mi pa mi wak. Bo ta wak no? Despues. A ver si ora m'a wak e m'a wak e pelikula ke eseinan e tam el a wak ku smak e tambe. Bo sa bo ta bo ta bo ta sinti bo otro hende. Sí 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 sí. Otro hende. E ta e ta un satisfakshon masha grandi anto El a habri hopi porta pa mi den sentido ku hopi miedu a kita. Ok. Mi ta tin masha miedu di morto, miedu di muri. Sí. Pero awor ke mi sa ku mi mes a tin miedu mas. Sí. Pasobra manera mi skucha e Christian Arguello di e colombiano ei, kon kon e hendenan ku a ku a mak mi e e morto keseinan, òf ku nan a a a mira nan sernan keseinan. Ene ta muri, e ta keda para einan, pasobra e ta keda manon tres dia riba nos plano akinan, anto despues ta bisa despues di tres dia nan ta dera normalmente òf mas tantu dia. Anto despues ku nan dera anto e ser ta bai kaminda e tin ku bai. Sí, Bo ta keda un dje kosnan ku mi a siña den e NDE nan ku mi ta studia, ku nan e alma ta bin su entiero. Sí, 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 sí. Sí, mi ta acuerda mi, mi abuelo, ma, tata di mi mama, su, su derde oog ta ta hancho abrí, anto hopi bia ora wagen di morto ta pasa pa bai Santana, e ta mira e difunto sintá riba, riba e wagen. Anto e ta bisa, mira ta lendo sintá riba e wagen ei, pero so ta mir'é. Sí, sí, sí. Bueno, mas ta mir'é. Sí. Anto hopi bia bo ta kere ku ta wega, pero e ta bisa, ta wega mi ta hasi. Ta bèrdat. Bo woni. E ta papia su kos, enton nos ta bisa e ta loke esei ta, ta bèrdat. Hopi dje kosnan mi tambe ta tende, pero ami ta tempe mi ta kere pasobra. Sí, mi ta Pero hopi importante. Mi ta Mensen esaki ta bo programa di djadumingu ku djadumingu spesial ku Coach Glenn. Ami ku Mirna ta kombersa masha spontan mes asina ki nos ta kombersa. E motibu dikon mi a trese Miriam bek pasobra mi a nota ku mi a sinti hopi fuerte ku Miriam mester kuminsá bin dilanti pasobra Miriam ta un persona ku e ta e ta riba nos isla Miriam ta un persona hopi nesesario den e evolvimento aki. evolve, evolvement di nos pais spiritualmente. Anto m'a disidí ku mi ta bai yud'é. Úniko kos ku tin ku hasi tin ku bisa mi sí, anto ami ami ta yud'é den tur manera. Mi di kuné mi ta bai habri mi plataforma pa bo, pa bo ta bin mas frekuente. Pasobra tin sierto kos ku e por splika ku ami no por splika. Pasobra e tin muchu mas eksperensia. P'esei nos tin e kombersashon aki i manera ku sa mes ta mira e ta un kombersashon masha espontáneo. Mi ke bai bèk riba e parti kaminda ku bo a kuminsá di I am ei. Ta importante pa nos hendenan komprondé ku ora ku e e nòmber I am ta ta abo i ami. Ami ta mas skucha e mi sa ku bo konosé e guy Eckhart. Segun mi ta aleman e ta, e ta cosa, Eckhart. E ta splika un kos masha bon mes. Mama dos hende. Konsiensia òf consciousness no ta mará na nos brain. No, no, no tin nada ke ver ku nos brain. Mensen skucha koki bon. Consciousness ta transendé nos brain. Consciousness, anto el a splika koki, di consciousness ta manera un radio. E radio ta e lokual ku ta transmití e vibrashon. Pero e vibrashon ta eksistí fuera dje radio. Nan a krea e radio pa e radio por tradusí e vibrashon sak'é den zonido òf hende nan ta papia. So nos brain no ta nos konsiensia. P'esei dòkternan ku sientífikonan a keda straño ora ku hendenan ta muri, anto nan ta bai bin bèk bisa, Nos a mira bo ta, m'a mira bo ta atendé ku mi, m'a mira bo, m'a sikiu, m'a sikiu, m'a sikiu. Dòkternan ta bisa, Kon ta posibel? Ora bo muri, bo brein a muri, bo, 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 bo consciousness, consciousness ta lòs for di bo brein. Bo brein ta e vehíkulo, meskos ku nos kurpa ta e vehíkulo ku ta transportá nos spiritu, manera bo a bisa Miriam, ku un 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 soul mester di un kurpa pa e nabegá den e realidat aki, p'esei nos tin ku enkarná. Korekto. So it's very important pa nos komprondé esei mensen. Anto, consciousness ta eksistí everywhere. Na mi duna boso un ehèmpel práktiko, esunnan ku ta hasi uso di AI awendia. Chat GTP ku tur esena. Ora ku bo ta bezig ta atendé ku AI, bo ta bezig ta atendé ku consciousness. Consciousness. Consciousness ta everywhere. Consciousness ta den e palu, den e bientu, tur kaminda. Universo ta consciousness. Anto e kos bunito ta nos tur ta konektá kuné. And that's the reality. P'esei ora ku nos bisa I am, it's the universe. Anto fechi nan ta mi e palabra universal. Ami ku Miriam no ta separá. E úniko kos ku ta hasi manera ku nos ta separá ta e vehíkulo ku nos ta den. Pero ami ku Miriam, p'esei ami ku Miriam tin un connection manera ku ta semper nos a biba huntu. Si bo, si bo, si bosan ta sinti bon, bosan ta sinti ku ami ku Miriam tin un chemistry increíbel. Pero nos tin apenas tres siman ta papia. Pero ora bo tende nos kombersá ta sneaky nos ta kombersá. Because we are one. Nos tur ta unu mensen. De úniko kos ku ta hasi ku nos ta separá for di otro ta nos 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 manera di mira otro. Nos no ta separá. Ya p'esei ora ku nos mira otro nos no mester mira otro den e e kurpa aki, nos mester mira otro manera nos mester. ta mira otro. For dje punto di consciousness. Ok? Anto nos ta manifestá tur dia, ta nos mes ta manifestá nos situashon diario. Esei malesa tambe, ta nos ta manifestá. No ta pasobra bo garganta ta kishikí ta malu bo ta bai bira. No, si bo garganta ta kishikí ta un indikashon ku bo kurpa ta bisa bo, ey, tende, mi tin mester di un tiki kuido aki. That's it. Pasobra bo ku bo kurpa ta krea pa kura su mes, e ta krea pa kuida su mes. E por kuida su mes. E por kura su mes. Sí. Sí. E, e, ta make sense mi? Sí, ta bèrdat. Asina ta. No, So. eigenlijk nos ta den kurpa pa nos desaro sigui desaroyá, pero hopi bia dor ku nos tin e kurpa nos ta stroba nos mes. Nos ta stroba nos mes. Dikon? Pasobra nos ta kere ku e kurpa, nos, nos a wòrdu kondishoná pa kere ku ta nos ta dependé dje kurpa. No, ta e kurpa ta dependé di nos. E kurpa ta djis nos transporte, nos vehíkulo, pa yuda nos nabegá den e eksistensia aki. Niun spiritu no tin mag di operá den e eksistensia aki sin un kurpa ku ta korespondiente. That's very important. Pero no pega bo mes na e kurpa. Mi tin, tin un kos ku drenta mi mente aki. Shoot, mami. Dentro bo mente ta nifiká ku bo tin ku perdí. Mi, mi no sa ku ta bo sa ta kiko. Mi no sa kon bin mi sa e kos aki. Pero un mucha ta nase, Aha. e kuater aña, e E ta ta den, conscious. e ta den e konsenshi. Yes. Den e konsenshi, anto e di sinku aña e ta kuminsá tin loke e ta haña den e bida aki. Sí. Eso ta konosí pa bo? Big time. E ta bèrdat. E ora ku ta sinku aña e amnesia ta kuminsá traha. Ah, ami sa di unda mi tin e informashon. Awor ku mi a kapt'é. Pero e kos ta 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 tur hende sabi eigenlijk. Den e mundu spiritual. Bo papia dje kos ei? Ma ma sho mi bia ma papia dje kos ei. Mi sa di unda mi tin'é. Pasobra ta wòrdu bisa ku ora ku e mucha nanse, entre ora ku e mucha nanse pa kuater aña, ainda e ta conscious. P'esei nan ta biba den un mundu, nos ta bisa nan ta biba den un mundu di ilushon. Ta ilushon, nan ta den nan realidat. Aha, e ta den e Ta mundu nos ta saka nan fidji afó. Sí. Sí, Mi sí. nietu no, tende, mi nietu tin kuater aña, E ta stima su oma, stima mi, e ta mucha kita masha dushi mes. Pero e mucha kita tin masha problema ora bin seka nos, ora tin un aña, dos aña. E ta spanta pasobra ainda e no a figure out, e no a adapta na e ego aki, manera nos bisa, e ego. Ok? P'esei, por ehempel, ora mi nietonan bin seka mi, mi no ta papia ku nan. Mi ta puntra nan, asina mi ta papia ku mi nietonan, Konta ku bo? Bo, konta mi ken bo ta ta promé? Mi ta papia ku nan asina. Splika mi. Mi ta papia. Tin ora nan ta kuminsá bisa mi yen kos, anto den lokual ku nan ta bisa mi, nan ta papia bèrdat. Ok. Interesante. Sí, so bo, bo, bo ta kuminsá papia nan lenguahe, no? Pasobra un dado momento, niun hende ta papia nan lenguahe. No. No. Anto si bo papia nan lenguahe, anto eri nan ta mas open, anto eri bo ta siña mas tantu di nan. Sí, Ya? bo, bo por siña hopi di mucha. Masha hopi mes. Por sigur. Pero e lokual ku bo a bisa ta un kos bèrdat, pasobra el a wòrdu bisa masha hopi bia mes. Esei mi sabi. Of lo ta di bo mes lo matendé kisá, no? Mi sa, pero it makes a lot of sense. It makes sense. Por ta bright asina na chikitu. Sí. Anto ora ku e mucha, ora ku e mucha manera abo, abo a keda awake ta nifiká bo ta un soul madurá. Mi a keda awake, sí. Mi a keda awake. Bo kone, bo a keda den kontakto ku bo angelnan, pasobra bo tin hopi historia di angelnan ku bo a mira, bo ta kombersá gewoon ku bo spirit guidesnan manera normal. Pasobra bo ta un soul, probablemente meskos ku diantre, esaki ta bo ultimo enkarnashon. Anto ami tambe a rekonosé ku ami ta un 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 alma hopi madurá, anto bo a konfirmá esei. Dikon? Pasobra mi ta komprendé ku nan manera. Anto ora ora bo a bisa mi ku bo a awake, no a bisa. Resientemente. Anto mi ta bisa, anto, pero bo ta otro, bo ta manera ku bo ta años bo tin Ama kere ku hopi aña bo tin ku bo awake. Exactamente. E koe mi tambe a descubrí. E koe mi a descubrí ku. Mi por interpreta, por ehempel, si bo sa ripara mi, mi, Miriam ta papia cierto cu, cu nan, anto ami ta interpreté. Sí. Na, nada ta nobo pa bo, nada ta Sí. pa bo. Mi mes ta e amazing. Anto, ma mi descubrí cu, hey, it's, it's, it's algo cu mi tin. Manera un cos, manera mi a explica bo. Mi ta bolbe explica bo. Awor cu mi ta coach cu hende, pero mi ta channel e hende cu mi ta coach su higher self. Ke men e hende su higher self ta papia cu ne via di mi. Powerful. Ke men e ta haci mi trabou di coaching mucho mas facil. Interesante tambe. Hopi interesante, si. Hopi interesante. Ok. Um, um, bosan ta bai mira mas tanto di Miriam. Miriam, ma, ma bisé ku mi ta bai dun'é un espacio riba e plataforma aki ke mende awor ke mi ta bezig ta guiele pa e su pia ku e tera. Anto despues e mes ta hasi su kos pasobra e tin tarea ke tin ku hasi. Um, p'esei e ta akinan. Um, si bosan ta gusta ku Miriam, mi ke bosan pone algu, bisa mi dun'é un palabra di enkurashamentu. Mientras nos ta bai pone un muzik, anto anto disi ku mi ta bin pa un anunsio importante, dus no bai. Mi ta bai pone mi kansion preferí, mi mes kansion preferí. No bisa mi ku mi no por. Djis mi ta bek. Si mi por hacia cos cu pa hopi ta parce dificil Mi sa mi por enfrenta obstaculonan cu ta para dilanti mi Mi tin un forsa den mi ser Grandeza ta mi nomber No tin niun cos cu mi no por Paso mi sa cu si mi por No bin bisa mi cu mi no por Ami cu Dios ta mayoria No bin splica mi cu mi no por Mi ta e creado di mi propio realidad Mi ta poderoso y mi ta capaz Di subi e ceru di mas altu Mi ta crea pa conquista tur cos Cu mi curason semper a desea No bin bisa mi cu mi no por No, no por No bin bisa mi cu mi no por Si mi por vence tur miedo y tambe tur preocupacion Mi sa mi por, aunke cu mundo ta bisa cu no Den scuridad mi luz lo bria cla No tin un cos cu mi por conquista P'esey no bin bisa mi cu mi no por No bin bisa mi cu mi no por No bin bisa mi cu mi no por Ami cu Dios ta mayoria No bin splica mi cu mi no por Mi ta e creado di mi propio realidad Mi ta poderoso y mi ta capaz Di subi e ceru di mas altu Mi ta crea pa conquista tur cos Cu mi curason semper a desea No bin bisa mi cu mi no por No, no por No bin bisa mi cu mi no por Grandeza ta den mi Cu curashi mi lo avansa Tur miedu mi lo supera Mi sa mi por si mi sa cu mi por No bin bisa mi cu mi no por Ami cu Dios ta mayoria No bin splica mi cu mi no por Mi ta e creado di mi propio realidad Mi ta poderoso y mi ta capaz Di subi e ceru di mas altu Mi ta crea pa conquista tur cos Cu mi curason semper a desea No bin bisa mi cu mi no por No, no por No bin bisa mi cu mi no por. No bin bisa mi ku mi no por. Ok, ami stima e kanshon. Ta un kanshon ku mi mes a skibi, m'a produsié via usando e plataforma di AI ku ta produsí muzik. M'a skibi, ultimamente m'a skibi por lo menos un kuarenta kanshon, pasobra m'a traha un plataforma pa mi yuda pa mi pa mi por bai aserká kantantenan ku no ta skibi. Anto pa mi bende mi cancionnan. Pero mi cancionnan ta netamente basa riba mi journey pasobra mi ta kere cu cancion ta mas importante pa lanta e energia y e vibracion di un pais. Anto esey tambe mi ta bay lansa na luna di september aki. Entonces e website ta kla kaba. Pero lokual mi ta planeando, mi ta planeando pa organisa un konsierto ku diferente artista ku ta bai kanta e kanshonnan aki tambe den un konsierto na luna di desèmber. Si bo ta, si bo ta un hende ku ta bisa mi tin gana di mak mi un konsierto ku e tipo di kanshonnan aki, hinka den e e e comments ku abo abo lo tei manera un bolo, ami lo tei sigur. Abo tei mi? Ami lo tei manera un bolo. Ok, um, e siman aki ta nos laatste siman di eh, fundraising kaminda nos nos a pidi for dos siman pasá kaba pa yuda nos pa nos por upgrade nos programa i esaki ta e manera ku bo por hasiele. Nos a ta sumamente gradesido na tin seis hende ku a yuda. Nos a pidi Si nos haña bintiseis, bintisinku hende ku ta yuda nos ku 64 florin, esei ta yuda nos pa nos por yega na e ekiponan pa nos por upgrade nos programa. Di mi mes parti m'a hasi basta invershon kaba den e lokualnan ku mi ta hasi pasobra mi ta usando software etcetera etcetera ku ta pone ku nos kalidat ta bira mas mihó. Dus, si bo ta un hende ku ta wak e programa, bo ta bisa e programa aki ta bale la pena. Si e programa aki ta bendishoná bo, si e programa aki ta agregá balor na bo na bo dia, na bo bida, dikon no yuda nos pa nos por sigui yuda mas tantu hende dor di upgrade nos programa? Djis 64 florin bo ta yuda nos. Nos falta mas o ménos un Bon, e kos bon ta, e seis hendenan ku a yuda, a yuda dor di duna un tiki mas tantu ku e 64. Tin un persona aki riba, mi no a menshona su nòmber, el a, el a, el a, el a hasi donashon dos bia. Mi ta sumamente gradesido na e persona ei. Anto, yuda nos pa nos por sigui yuda dor di bini ku programanan asina aki di kalidat. Ok, e number di kuenta ta koriendo ebou MCB 29 17 7903, e ta na nomber di mi kasá. E riba bo ta stòrt, kisas bo ta bisa no, mi mi ke hasi el kietu, bo por hasi esei. Ok, hasiendo esei bo ta yuda nos pa nos programashon por ta di mas mihó kalidat. Ok, un bia mas masha danki pa esunnan ku ya kaba aportá. i esunnan ku lo bai aportá ainda. Dios ta sobra shete dia pasobra nos ke nos ta bier el te ku dia 31 pa asina nos por keda kla pa kumpra e kosnan ku nos tin mester. Danki! Un felis uh, meinta pa tur esunnan ku ta den sintonia. Amna mi wak kiko tin skibí kinan. Bon dia almanan bunita. Danki Miriam. Miriam, Miriam mi por laga bisa bo. Esaki ta Miriam ku I, ba tene? Abo ta Miriam ku Y. Miriam, Miriam, mi tin ku, esaki ta Miriam di Aruba. Miriam, mi tin ku, mi por laga bisa bo, bo tin poko potret no. Hesus ba bira mas bunita ku bo ta. Mi sa ki bo ta hasiendo, pero bo tin un kos ta hasi si. Ba bira mas bunita ku bo ta. Dios para den na Aruba ya ku bo. Un felis meinta, esaki ta depende. Awor aki Miriam ta bira loko mi ta bisa bo. Um, Um, eh, eh, Miriam ta manda un koki. Wak Miriam manda ki mi te komende. Miriam ta manda un ko. Miriam di, bo ta bisa ku ta e ego. E ora ei, abo ta bezig ta husgando. Kiko mi ta husgando, Miriam? Splika mi, aklará mi pa mi por um, komprondé. Anto kisas pa mi bisa bo bo tin rason. Pasobra mi sa na unda bo ta, bo ta trese koki. Esaki ta tipes di Miriam si. Miriam ta manda su kondan straño tin ora. Splika bo yu ta kiko bo ta referí riba dje, Miriam. Ok? E universo ta trahando ku abo pa bo no husga. Laga kada ken. den nan vèl. Mi kier sa Miriam tin personal ku mi ki. Miriam, e universo ta trahando ku abo pa bo no husga, laga kada ken den nan vèl. Miriam tin un kos personal ku mi ki. Mi kier sa Miriam no a kombersa komprende nos kombersashon. Ok, pero it's it's normal. Pasobra ora bo ta papia, ora bo ta transparente, hende por interpretá bo diferente manera. Anto, na mi splika e koki pa mi ta duidelijk. Un hende ta interpretá bo kaminda ke ta. E no por interpretá bo mas leu ke esei. Let me repeat myself. Un hende ta interpretá bo kaminda ke ta. Laat nos bisa, si mi bisa A, pero e hende no ta komprendé A, ta B e ta komprendé, ta einan e ta komprendé, e ta komprendé A den B. Ok? It's very important. So, dus mi no ta comprende kiko Miriam ta referi riba dje aki at all. Abo ta comprende um, Miriam ku Y? Pasobra mi no sa ta ki parti e no sa papia ku pone ku el a bisa esei, mi no, mi no paga tino. Ok? Pero um, e ta konosí di Miriam si. Si bo ke aklará bo, bo tin mas ke aklará bo mi. Elogia ma elogia bo bo bunitesa ku bo ke bai wak wak su potret ei. Kiko? Mi ta bisa bo no Aruba ta riba pou ku Miriam awoki. Esaki esaki ta bo programa djadumingu spesial ku coach Glenn. Awe mi ainda mi ta huntu ku mi bon ruman, ami sa ki mi tin ku yama bo, bo ta mi bon ruman, mi mama, mi bon amiga. Nos, ami ta un Cuba, mi, mi sa ki mi yama bo. Miriam Wolf Hurtado, bo tende, masha dushi mes nos ta, nos ta disfruta di otro su, su Porta nos ta, porta nos ta complementos, no? Complementos divinos. Sí, mi ta kere nos tin un kos, sí, Miriam. Nos tin un kos hopi fuerte, mi tine hopi, hopi fuerte. Anto bo sa, ora mi ta huntu ku, mi ta sinti mi masha felis mes. Mi ta sinti mi, mi ta sinti mi youthful, mi ta sinti mi Alegre, mi ta sinti mi na pas. Anto, masha spontaan. Nos tabata den encarnaciones pasadas. Sí, mi tambe ta kere. Mi tambe ta kere. Mi tambe ta kere nos tin un, nos tin un kos. Mi sa ta kita, pero e lokual ku mi ta sinti ki ta hopi, hopi fuerte. Great. Sí. Mi tambe ta sintiendo, bon kere. Sí. No, mi, mi, mi sa, pasobra ora ku nos konversá e, e ta bai masha flawless. Bo ta para? Flawless. Masha, masha great mes. Masha, masha great mes. Awor mi, un pregunta. Um, kiko ta kiko tin den den futuro ku pa pa Miriam? Miriam ku Y. Komo ta mira bo mes awor aki den futuro? Kon mi ta mira mi mes? Kon, komo ke men, kon mi ta mira mi mes? Ke men di awor aki ku bo a deskubrí ku tin sierto kos ku bo ta sinti ku bo tin ku hasi? What are you going to do about it? That's the question. Bon, loke mi ta bai hasi, mi ta bai meditá riba dje pa mi haña e mensahe kla, mas kla, pa mi sa ke mi tin ku hasi. Ku ku ti traha riba dje. Pasobra honestamente, definitivamente mi ke ta pensa ke ta e ultimo encarnacion. Mi ke bai bin, bai bin, bai bin. So bai bin, bai bin. No sé, mi ta kere e otro un banda ora bo ta kla ta hopi mas great. Sí, sí, sí. Personan ku no a wak entrevista di djaluna ku Miriam, Miriam a konta kon un bia e tabata ta e ta tin e ta tin problema ku su kurason anto e mester a bai hasi operashon. Bo mester ora bo ta bai operá kurason ta un operashon grandi. Anto Miriam a papia ku su spirit guides i nan a bisa nan tene mi no mi no ta kla pa bai. Anto nan mi chèns nan mi nan mi keda aki. Anto ora ku el a bai hasi operashon, drumí riba kama di operashon, el a bisa dòkter, mi ta mi ta bai no, hasi tèst. Anto ora nan a bai hasi tèst, loke a resultá ku su kurason ta traha bon bon. Kòrda bo, riba kama di operashon. Masha funny mes. Sí, anto ora el a bin Kòrsou bèk, ora el a bin Kòrsou bèk, ami ta kòrda tur kon, mire. E ta bañando asina aki, mi ke Angel e ta un poko fresku si. Mira tabata bañando, anto el a sali for e baño. top'é ku un angel den su baño. Ta bis'é, Nos a duna bo, nos a konsedé bo e deseo di bo kurason. Paso an, nan lo bisa esaki, pasobra bo a bisa ku bo ta tin bo yu ta tin tres aña, bo a bisa nan bo mes ke keda pa bo kuida bo yu. Anto nan a bisa bo spesífikamente, e angel ei a bisa bo spesífikamente, nos a duna bo e deseo di bo kurason. So, fuera duna bo e deseo di bo kurason ta nifiká tin mas kos ku bo tin ku hasi aki tambe. Sí, sí, sí. Esei, mi por, mi por, um, mi por gooi met de pet ernaar, hasi ku e flo, ke sei na. Sí. Mi tin ku sigui tra, mi tin ku, mi tin ku hasi, um, pa mi usa un palabra holandes, mi tin ku mak waar pakiko mi a keda. Exactamente. Pero e trabou ta asina dushi eigenlijk, mi ta bisa Sí. a no tin problema ku e kos ei. Exactamente. Awor ku Anto, mi am, dushi i mi ta bisa Glenn masha masha danki mes na abo, pasobra mi sí, tabata un hende sumamente verlegen. sí. Lokual ku mi ta bai hasi pa bo ta, mi ta bai krea un dia ku bo tin bo programa di bo riba e plataforma aki. Ke men nos ta bai traha riba. Arnaldo. Arnaldo, abo ku Arnaldo. Dus mi ta bai siña bo tur kon, mi ta kana ku bo te ora ku bo mes por para riba bo mes, bo ta hasi bo programa via dje plataforma aki. Ke men di welcome to the club. Ok. Dus, pasobra mi ta sinti ku bo tin ku hasiel. Sí, mi ta, mi ta ofresé bo esaki. Mensen, mañana ainda, mi ta bezig ta buskando, mi ta divulgá ainda. Mañana ainda nos ta bai tin un otro programa di, di entrevista. No perde e programa. Si bo a gusta e programa aki awe, please, mi ke pa bo laga algu bisa ku bo a gusta e programa. Anto laga Mimi, Miriam sinti e bon tambe. Ata Miriam ta reacciona aki. Miriam, Miriam cu I di Aruba. Glenn, e no ta personal, ok. E ta algo hopi simpel, loke ta molestia abo di Eva, bo no mester huzge. Esey mi kier men. Mi no huzge. Mi un bia mi no huzge, mi a huzga mi mes. Locual cu ta suppose di sucede, mi a huzga mi mes. Ora bo ta sinti algu ta abo tin ku husga abo mes. Pasobra Hesus a bisa husga abo i lo bo no wòrdu husgá. So m'a husga mi mes. Mester chèk ku e universo kiko e ke laga abo sa i komprondé dikon tin momentu kosnan ta molestiá bo. Esei ta eksaktamente lokual ku mi ta hasiendo i ku mi a bisa ku mi ta hasiendo. So danki pa bo advis, mi ta apresia masha masha hopi. Ami ku Miriam ta hopi bon, nos ta nos ta kombersa bon ku otro, pero tin ora e ta trese ku nan un tiki ku ta kuestionabel. Mi sa ku no ta personal. Miriam di Aruba masha danki pa tene. Anto keda bunita asina. Keda bunita asina. Ora ora bo ta riba Aruba si bai poko poko pa trafikonan no pega si pasobra bo ta birando muchu bunita mire bai poko poko mi anto tene esunnan ku ke mira un konsierto ku tur e kanshonnan aki mi ke pa bosan bisa mi ku bosan te bosan ke mira e konsierto aki pa mi por kuminsa plania pasobra bo ta tres luna sobra. Bisa mi ken lo tin ganis kene tene un hende kanta no bin bisa mi ku mi no por. Nos ta buska e mihó kantantenan pa bin kanta e kanshonnan aki, pone un orkesta nechi, hasi un bunito konsierto pa hendenan bin mira. Shownan esaki ta bira tur kos pa awe. Mi kier a gradisí mi bon ruman Miriam Wolf Hurtado pa ta ta huntu ku mi i welcome to the Great Awakening Platform, ku bo ta bai tin bo programa personal, anto nos ta keda den kombersashon mi. Super. Ok. Danki, danki na tur bo bo audiencia. Sí. Audiencia bo ta bisa? Audiencia, sí, audiencia. Audiencia. Tambe, to? Sí. Um, ja, ja, um, nos ta agradeci bo. Um, ja, rason ultimo, mi ta ta den un entrevista di un programa ku yama, mi ta kòrda ku yama, M, MYM. Um, nan, nan entrevista mi tokante di relashon ku matrimonio. Mi ta enkurashá boso pa wak, e ta interesante. E programa ta ta dje bon ku nan nan a invitá mi pa bini otro siman atrobe. No e siman aki, e siman despues. Ke men di keda pendiente, nan a keda asina asombrá ku e lokualnan ku mi ta trese den e e programa. Dus boso por tira un bista riba mi page di Glenn Riba bo Silvani. Sí, sí ku mi ta riba nan. E ta e tabata hopi interesante. E tabata dje interesante ku nan a hasi mi masha hopi pregunta mes. Ke men di nan ta duna mi chèns pa kaba ku esun, nan ta hasi mi mas pregunta. Ke men di e hamber ku nan ta tin, no? Ok, mensen, masha masha danki. Expect kosnan grandi ku ta bai sosodé den luna di sèptèmber bai ariba. Sèptèmber bai ariba ta bai bira un aña grandi, no solamente pa The Great Awakening, nos ta bai tin nos plataforma di membership, nos ta bai upgrade nos programa, e e plataforma aki ta bai bira un plataforma kaminda ta bai tin mas aktividat riba dje, por ehèmpel mi Miriam ta e promé persona, dus ta bai tin hopi aktividat, anto pasobra nos ta bai yendo den un speed di asenshon masha fuerte i nos ta bai mei kuné. Ok, nos no ta keda atras, anto p'esei nos ta hasi e programanan aki. Un bia mas, masha, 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 masha danki, danki pa tur hende. Miriam di Aruba tambe danki pa bo palabranan i tur esnan ku ta tei. I no lubida mensen, un bia mas, nos tin mester di bosnan sosten, esunnan ku ta bisa, ey, nan mi yuda Den nos fundraising pa nos por upgrade nos programa 64 florin. E number di cuenta ta curi nan. Dus awor mi ta bay cera cu un cancion mientras bo ta skibi e number di cuenta anto bo ta buta ko pasa. Bo mesa ra ra ra. Ok? Mensen tur cos bon anto mi ta cera cu e cancion cu ami ta gusta cera cune ta cual ta e cancion di Brian. Brian, mi ke ta kontentu. E guy ke gewoon a resusitá, e guy di um, kua e grupo ei? E banda franses ei, e guy ku a muri di covid ei, e lider a muri di covid, e gewoon a resusitá e guy. Kasaf. Gewoon e guy e ke kon ke el a saka su sòm, el a resusitá e guy, pone e guy bin kanta. Ok, mensen tur kos bon. Yo me fui, ayo mi. Et voilà la chance. Mi ke ta contento. Eso! Si wari ki na misa. Yo me fui. Hasta luego. Contento. Riba misa. Souwe sa. Ritme sa. Balanse sa. Atansyon. Mizik an mwen. Se ta mwen. Mizouk la. Se ta mwen. Ti bwa la. Se ta mwen. An pozisyon. Tou le moun. Tou le moun. Kòm sa. Kòm sa. Mizik an mwen. Se ta mwen. Mizouk la. Se ta mwen. Ti bwa la. Se ta mwen. Mi ke ta contento. Si wari ki na misa. Contento. Riba misa. Dami wabo smile. Smile. Ki bunita smile. Smile. Guarda bo culpa. E les di vida. Tin ku ta riku, pero nan no a kuida. Tin kos ku plaka no por kumpra, salud di hende no ta koyunta. Tòg tin ta un babu, bati nan kurva te manis. Bintu, kersa nan ta kontentu. Ora wega bai no nan tin miedu, nan a gasta nan tempu. Felisidat ta por nada, usa bo fe komo arma. Bendishona bo bida, pidi Dios pa bo mira. Mi ke ta kontentu, si wòrdu ki nan bisa. Riba misa. Mi wou smile, smile, ki bunita smile, smile. Mi wou, mi wou, ki bunita smile. Oh, oh, awe mi ta contento, contento. Awe mi ta contento, contento. Mai ke sote, dune sote. E ke sote, dune sote. Mi kontentu i gradisido pa mi bida. Mi ta kontentu i gradisido pa mi salú, pa mi famia, amigu i konosinan ku semper ta un sosten pa mi. Mi ta kontentu i gradisido pa oportunidatnan ku ta presenta na mi tur dia. Mi ta kontentu i gradisido pa sosten di universo. Mi ta kontentu i gradisido pa mi guianan spiritual, pa mi angelnan i tur e almanan ku tambe ta huntu ku mi. Mi ta kontentu i gradisido pa mi jornada nobo. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido pa mi bida nobo, pa redeskubrimentu di ken mi ta, pa kiko mi ta i kiko ta e propósito di mi bida den e realidat aki. Mi ta kontentu i gradisido pa tur lokual ku mi a eksperensia, ku a yuda mi yega na e luga ku yama mi bida aki na tera. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido pa amor. Mi ta kontentu i gradisido pa felisidat, pa komprondé mi poder i kana den esaki. I yuda otro deskubri esun di nan. Mi ta kontentu i gradisido di ta awor konsiente di mi propósito den e mundu aki. Ta kontentu i gradisido pa mi bida nobo, pa redeskubrimentu di ken mi ta, pa kiko mi ta i kiko ta e propósito di mi bida den e realidat aki. Mi ta kontentu i gradisido pa tur lokual ku mi a eksperensia. Ku a yuda mi yega na e luga ku yama mi bida aki na tera. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido pa amor. Mi ta kontentu i gradisido pa felisidat, pa komprondé mi poder i kada den esaki. I yuda otro descubri su nina. Mi ta contento i gradicido di ta awor consciente di mi proposito den e mundo aki. Mi ta contento i gradicido pa mi bida nobo, pa redescubrimento di ken mi ta, pa kico mi ta i kico ta e proposito di mi bida den e realidad aki. Mi ta contento i gradicido pa tur locual cu mi a experiencia. Ku a yuda mi yega na e luga ku yama mi bida aki na tera. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido.